Mi na Aisatu Smile Sesay, ɛn dis na di program Talk to the Camera. Tide wi kam na di Njala Nmokunde campus fɔ tɔk to yutman dɛn we de rayd bayk fɔ no way dɛn disayd fɔ rayd bayk instɛd ɔf dɛn go into famin. Wi de stat fɔ tɔk to dɛn naw. Kam to dis intavyu, yu nem? Mi nem Sidi Massaquoi. Aw dɛn kɔl dis pakin grɔn we wi de so? Wɛl, ya na Njala pakin grɔn. Oke. A go want fɔ mek yu tɛl wi wetin yu de rayd na Njala pakin grɔn. Wɛl, mi na bayk a de rayd, okada. Aw mɛni ia yu dɔn de pan dis okada raydin? Wɛl, na di 1 year, 6 months dis naw. Oke, so frɔm usay to usay yu de rɔn frɔm? A de rɔn frɔm Taiama to Njala ya. Frɔm Taiama to Njala, ɔmɔs yu de tek? Wɛl, wi de tek 8,000 frɔm Taiama to Njala, yɛ. Oke. Bɔt if yu gɛt tu pasenja, ɔmɔs yu go tek? Wɛl, wi bin nigoshiet se if na tu pasenja, wi de tek am 2 fɔ 15. Oke. Na so wi bin nigoshiet. Bɔt sɔm man de tek am 2 fɔ 5,000, dat nɔto bin prɔblɛm. Tu pɔsin 5,000? Yɛ, wan pɔsin 5,000, na una tu na 10,000. Sɔm man de tek am, sɔm man de tek am 215. So if di pasenja wilin fɔ pe, dat na wilinɛs. So, wi go want fɔ no way yu disayd fɔ rayd bayk instɛd ɔf yu go ɔn famin? Wɛl, a disayd fɔ rayd bayk, mi ɛspɛshali bikɔs na mi, is it, a lezi. Yɛ, dɛn bin du ɔpreshɔn pan mi, so a nɔ bin ebul du dat ad wok mɔch. So a disayd fɔ we a sit mi os, a go de manej mi layf ya instɛd ɔf a tif. So dat mek a de rayd bayk. So wetin na sɔm ɔf di kɔnstrent we yu de fes as bayk rayda na dis patikyula pat ɔf di kɔntri? Di kɔnstrent we a de fes. We yu de fes rayt naw? Wɛl, pas di polisman dɛn we de aras wi, di arasmɛnt naw, i de ɔl ova. Di polisman dɛn we wi de rayd, dɛn de aras wi. So we wi de rayd frɔm Taiama, dɛn gɛt chɛkpɔynt ɔnda we wi de pas pe mɔni. If yu nɔ pe mɔni, ayda dɛn ol yu bayk ɔ dɛn de du ɛni ɔda tin wit yu. Oke. So, una gɛt chɛkpɔynt dɛn na ya? Yɛs, na wan chɛkpɔynt frɔm Taiama. Dɛn gɛt wan say we dɛn de kɔl Kawela, na de dɛn de tinap polisman dɛn. So na da wan chɛkpɔynt wi gɛt. So wetin kin mek di polis dɛn kin aras yu? If yu gɛt bayk we bayk nɔ laysens, dɛn de ol yu bayk. We yu nɔ laysens, yusɛf yu de rayd ya, dɛn de ol yu. Oke. So na dat na di tin. So una gɛt bayk dɛn we nɔ laysens we de rɔn na ya? Yɛs, dɛn de. Dat de a nɔ go dinay, dɛn de. Bayk dɛn de we dɛn nɔ laysens, ɛn di rayda dɛnsɛf nɔ laysens. Oke. So yu as ɛgzɛkyutiv mɛmba, yu de pat ɔf di ɛgzɛkyutiv na dis patikyula pakin grɔn. Wetin una dɔn de du fɔ si se dɛn bayk dɛn ya so, di wan dɛn we dɛn de rayd am, dɛn laysens di bayk dɛn, ɛn ɔlso di rayda dɛn gɛt laysens? Wetin una dɔn du? Wetin wi dɔn du fɔ di fɔ si se di wan dɛn we de rayd di bayk witawt laysens, dɛn tray fɔ laysens dɛn bayk? Dat ɛnitɛm we wi kɔl mitin, wi de tɔk to dɛn. If una nɔ want mek polisman de aras una, una laysens una bayk, ɛn unasɛf tek laysens. So dat de at ɛnitɛm we wi kɔl mitin, wi de tɛl dɛn. Sɔm man de laysens, sɔm man nɔ de laysens. Oke, so wetin na di mɛsej we yu go want ad to ɔl wetin yu dɔn se so? Wetin na di mɛsej we yu go want ad? Fɔ ɔl wetin a dɔn se? Yɛ, wetin yu want se egen? We lɛk, tin we a nɔ aks yu, bɔt yu want fɔ tɔk abɔt am. No, no, mi, a oke so fɔ naw. Oke, tɛnk yu. Ɛlo, wɛlkɔm to dis intavyu. Yu nem? Mi nem Joseph Brima. A go want fɔ mek yu tɛl wi aw mɛni ia yu dɔn de rayd bayk fɔ? Wɛl, a dɔn de rayd naw ɔlmos, a go se na di 2 ia wi de go naw. Oke. Yu dɔn de rayd bayk fɔ 2 ia. A go want fɔ mek yu tɛl wi aw bayk raydin tan lɛk fɔ una na ya so, dis patikyula pat ɔf di kɔntri. Wɛl, di bayk raydin fɔ wi na Njala kɔmyuniti ɛspɛshali, akchuali, i luk difikɔlt smɔl bikɔs wi nɔ de akchuali gɛt bɛtɛ pasenja. Dɛn wɛnɛva di kɔlɛj dɔn klos, no pasenja nɔ de. So di wan dɛn we de sɔri fɔ wi ɛn gi wi di bayk dɛn, akchuali, dɛn nɔ kin ebul laysens am to tɛm. Yu gɛt mi, ɛ? Dɛn wi bak we de rayd, we dɛn de gi di bayk to, wi nɔ gɛt we fɔ liv akchuali. So na jɔs fɔ fɛn wi an to mɔt nɔmɔ mek wi de gɛt dis bayk ya. Dɛn ɔlso, we wi kin gɛt di bayk dɛn naw, dɛn nɔ laysens am, dɛn kin tɛl wi se, wɛl, lɛ wi rayd di bayk fɔs. Afta we yu dɔn pe ɔp to 7 milyɔn bifo ɛva dɛn de laysens di bayk. So i rili difikɔlt fɔ wi. Ɛn ivin Taiama pasenja we wi de tek frɔm ya to Taiama, wi de bɔn 1 lita fɔ go ɛn kam. Dɛn sɔmtɛm pasenja de tɛl yu se lɛ yu pe 7,000, ɔ sɔm pasenja de we yu mit ɔp, de tɛl yu se lɛ yu gi 5,000. Dɛn go ɛn kam, 1 lita dɔn bɔn, wi de bay am 10,000 fiul, 1 lita. Dɛn at the end of the day, yu tek pasenja frɔm ya, 7,000, yu go Taiama, yu nɔ go gɛt pasenja fɔ kam. Yu no, na lɔsis fɔ wi. Dɛn wi nɔ go, na dat kin mek akchuali wi nɔ kin ebul tek laysens bifo tɛm bikɔs wi nɔ ebul gɛt ivin di masta mɔni fɔ gɛt am fɔ di wik, yu no, i difikɔlt, yu si. So una nɔ gɛt ɛni ɔda vilej ɔ tɔŋ we una de go pas Taiama? Wɛl, yɛs, ɔf kɔs. Yu nɔ go jɔs bɔn fiul nɔmɔ fɔ natin ɛn go Taiama ɔ neither Mano we yu nɔ gɛt pasenja, bikɔs di distans is far. Yu gɛt mi? Dɛn fɔ go de nɔmɔ ɛn kam bak, 1 lita dɔn go. Yu as a drɛg man, yu nɔ gɛt natin. Dɛn yu tek da yu 1 lita, yu dɔn gɛt da yu 1 lita dis mɔnin, yu dɔn put am. Dɛn yu disayd fɔ bɔn am nɔmɔ fɔ natin, go Taiama, yu nɔ gɛt pasenja fɔ ritɔn bak. Na lɔsis. Dɛn at the end of the day, di bɔsman we gi yu di bayk, i de ɛkspɛkt in mɔni we di wik dɔn dɔn. So na dis na di difikɔltis we wi de fes naw, akchuali. Oke. So naw lɛ wi tɔk bɔt yu. Way yu disayd fɔ rayd bayk instɛd ɔf yu du famin? Wɛl, a disayd fɔ rayd dis bayk instɛd ɔf famin bikɔs a dɔn de tray akchuali, ivin famin sɛf we yu de du, ɛksɛpt yu gɛt faynanshal sɔpɔt. If yu nɔ gɛt faynanshal sɔpɔt, akchuali, yu nɔ go ebul divɛlɔp di famin we yu go wan du. So dis bayk ya we wi de rayd, di pipul dɛn we de sɔri fɔ wi gi di bayk, akchuali, i luk bɛtɛ smɔl, ɛnkɔrejibul smɔl, bikɔs we di kɔlɛj dɔn opin, studɛnt dɛn dɔn kam in, yu go ebul gɛt yu an to mɔt. Bɔt so lɔng dat nɔ apin, kɔlɛj nɔ de ɔn, yu no, i nɔ izi fɔ wi. So na dis na di kɔnstrent dɛn we wi de fes akchuali. Oke. So, lɛk, mek a jɔs se, lɛk, fɔ una di yutman dɛn, ɛn majɔriti ɔf una dɔn go ɔn bayk raydin instɛd ɔf famin, yu nɔ tink se i go afɛkt ɛspɛshali di layvlihud ɔf pipul dɛn na dis patikyula ples? Wɛl, to mi yon say, dat de nɔ go afɛkt mi akchuali, bikɔs a no wɛn ɛn aw fɔ du tins. Bikɔs ivin we a de rayd, if na fɔ spid sɛf, a no usay a de spid. Dɛn if na say we a dɔn rich we de wetin sɛf, a go no aw a de rayd de. Dɛn if a se bak a de sidɔm fɔ du famin, akchuali, i go fayn, akchuali, bɔt fɔ naw, ɛvribɔdi no famin sɛf we yu de du, ɛksɛpt yu gɛt faynanshal sɔpɔt. We yu nɔ gɛt faynanshal sɔpɔt, akchuali, yu nɔ go ebul du da famin de to pafɛkshɔn. Yu si? So to ɔl wetin yu dɔn se, so wetin na di mɛsej we yu go wan ad? Wɛl, di onli mɛsej we a go wan ad na fɔ lɛ di gɔvmɛnt ɛp tɔk to di polis dɛn, akchuali, bikɔs da buk, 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 buk biznɛs we dɛn de tɛl wi, i nɔ akchuali tɛl wɛl. Bikɔs lɛ mi jɔs se, wi de tek pasenja naw fɔ go Taiama. Lɛk we yu nɔ gɛt laysens, na 7,000. Dɛn at the end of the day, we yu go, yu de buk 5,000 we yu nɔ gɛt laysens. Wetin go lɛf na yu an? 2,000. Dɛn we yu de ritɔn bak sɔntɛm, yu nɔ gɛt pasenja fɔ ritɔn. So dis, i de rili de bɔg wi. So wi rili want lɛ Papa Gɔvmɛnt tɔk to di polis dɛn ɔ neither NRA. Lɛ dɛn de slak wi smɔl. If na 2,000 sɛf we wi dɔn go, yɛs, wi kin sho da ɔndastandik. If na 2,000 sɛf, lɛ wi buk. Bɔt lɛ 5,000 we dɛn de put ol na wi an ɔ abɔv dat, i nɔ go tɛl wɛl fɔ wi. Bikɔs wi bak na fiul wi de bay. Na biznɛs wi de du. Ɛn di bɔsman we dɔn tek in bɔlk mɔni bay in prɔpati, i want mɔni frɔm yu we di wik dɔn dɔn. So yu si, ɛn? So na dis rili de mɔna wi. Oke. So, fɔ di pɔpɔs ɔf dis intavyu, we yu de tɔk bɔt bukin, wetin una kin min bɔt dat? Wɛl, mi as a rayda, a nɔ rili ɔndastand wetin dɛn min se di buk. Bikɔs yu kin jɔs mit dis man sɔntɛm, dɛn nɔ de krɔs no rop sɛf. Jɔs na we yu go rich, res di an ɔp, se fɔ buk. So we dɛn kin se bukin, wetin min, wetin kin ɛntɛl da bukin? We dɛn kin se bukin, lɛk so mɛni okada rayda dɔn de tɔk bɔt bukin. So we dɛn tɔk bɔt bukin, wetin dɛn min bɔt di bukin? Wɛl, dat na ɛksɛpt yu aks di polis dɛn, lɛ dɛn tɛl yu. So una di okada, if di polis dɛn tɛl una se una nid fɔ buk, wetin da bukin de min to una? Wetin da bukin de min? Yɛs, to una di okada. Mebi na fɔ gi mɔni to am. Oke. Na fɔ gi mɔni to am simpli. Na dat nɔmɔ na di onli tin, fɔ gi mɔni to am. Bikɔs we yu se buk, na mɔni yu de gi. We yu dɔn gi di mɔni, dɛn yu pas go. So we yu dɔn gi da mɔni wan tɛm fɔ di de, nɔto ɛvri, fɔ di de, nɔto fɔ se if yu pas tu tɛm, yu de pe mɔni tu tɛm, nɔ. Na wan tɛm we yu de pas na mɔni we yu dɔn buk. Fɔ di ol de naw yu de pas sɛf, prɔblɛm nɔ de. Oke. Bɔt akchuali, fɔ di fɔs go we yu de go na mɔnin, lɛ wi jɔs asyum naw se yu dɔn gɛt 1 lita na mɔnin statin, yu dɔn put am. Dɛn yu dɔn gɛt fɔs pasenja fɔ go Taiama ɔ Mano, yu gɛt mi? Dɛn di pasenja dɔn pe yu 7,000, dɛn yu rich na di chɛkpɔynt. Dɛn tɛl yu se buk, dɛn dɛn tek 5,000. Yu beg dɛn sɛf se ol 2,000, dɛn se nɔ, na 5,000 bikɔs yu nɔ gɛt laysens ɛn yu nɔ gɛt ɔda we fɔ liv. Yu si? Naw yu bɔs dɔn gi yu di bayk. I se mek yu rayd wok ɛn pe. Yu gɛt mi, ɛn? Yu nɔ gɛt natin. Na yu om we yu sidɔm statin. Dɛn dɛn dɔn gi yu bayk. We wik dɔn, yu fɔ pe 350,000 ɔ 250,000. Dɛn fɔs tin na mɔnin, yu dɔn gɛt da 1 lita, yu dɔn put am. Dɛn yu go buk 5,000. Wetin go lɛf na yu an? 2,000. Dɛn yu de ritɔn bak sɛf, pasenja nɔ de egen. Yu bɔn fɔ natin fiul, ritɔn bak. So dis, i de rili mɔna wi, wi di rayda dɛn na ya. Oke. Yu si? Oke. Thank you very much. Yeah, thank you too. Hello, welcome to this interview. Your name? Mi nem Mustapha Koroma. Oke, ɛn a si se yu na bayk rayda. Yɛ, mi na bayk rayda. Oke, ɔmɛni ia yu dɔn tek pat dis bayk raydin? Wɛl, a bigin rayd bayk 2004 frɔm Freetown te ɔntil Kaya. Oke, so ɔmɛni ia naw? Akchuali, a nɔ ebul kalkyulet am naw A ebul gi di ɛgzakt ia. Oke. So as yu dɔn de rayd bayk frɔm 2004 ɛn naw yu dɔn kam na Njala Mukunde, yu stil de rayd bayk na ya so. A go want fɔ mek yu tɛl wi if una kin gɛt ɛni insidɛnt lɛk fɔ lɛ pɔsin tif una bayk ɛn go wit am, ɔ una lod pasenja, pasenja we bi fɔ se na amrɔba ɔ wetin. Una kin gɛt ɛni insidɛnt na ya so lɛk dat? Yɛ, dat i kin apin. Ɛni ia i kin apin na ya. Oke, so wetin una kin du? Wɛl, wi kin tres, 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 te wi nɔ kin ebul gɛt di bayk igen. Ɛn i kin apin na ɛni ia. So wetin kin sho se dis patikyula pɔsin na frɔm dis pakin grɔn i kɔmɔt? Lɛk if strenja kam naw, i want fɔ yuz bayk. Wetin kin sho se dis pɔsin na frɔm dis pakin grɔn ya so i kɔmɔt? Wɛl, wi gɛt ID kad na di yunyɔn we kin sho se yɛs, yu na dis patikyula pakin grɔn yu kɔmɔt. Dɛn wi no wi fesis dɛn. Wi no ɛvribɔdi we de rayd na dis patikyula pakin grɔn. So wi ɛgzaktli no dɛn ɛn sabi dɛn bay fes ɛn bay di ID kad dɛn we wi gɛt. So ɔmɛni, oke, as yu se yu stat fɔ rayd bayk frɔm 2004. Na yu stat fɔ rayd bayk. A go want fɔ mek yu tɛl wi, naw we yu bin de Fritɔŋ, yu bin de rayd bayk, dɛn yu kam egen na Njala Mukunde, yu stil kɔntinyu wit di bayk. Way yu nɔ du famin? Yu disayd fɔ kɔntinyu wit bayk raydin? Wɛl, a bin dɔn de na Fritɔŋ, a de mi smɔl wan we a go Fritɔŋ. Te skul biznɛs pwɛl, a bigin rayd bayk. Te to tɛm a lɛf bayk, a lan fita wok we na jɛnaretɔ wok. So a tek a risk se, bikɔs we layt bin dɔn de na Fritɔŋ naw, bikɔs a bin dɔn lɛf bayk raydin fɔ sɔm tɛm, a de du mi fita wok. Bɔt we a si se layt biznɛs dɔn de na Fritɔŋ, we di jɛnaretɔ wok dɔn lɛs, a prifa se wɛl mi om, yunivasiti de, dɛn gɛt pawa os dɛn, sɔntɛm lɛ a go, a go ebul gɛt wok de. So a kam, a tray, tray, bikɔs ɔf pepa, a nɔ ebul gɛt di wok. So a tek misɛf se yɛs, lɛ a rayd mi bayk. Bikɔs famin rili, a nɔ bin dɔn go intu famin. So a fil difikɔlt aw fɔ go intu famin witawt no faynans. So a fil difikɔlt. So a se, lɛ mek a rayd bayk. Na dat mek stil a de rayd mi bayk. Bɔt yu no aw fɔ du di famin? Wɛl, if a ebul gɛt a faynanshal sɔpɔt, a go du am. Bikɔs dɛn nɔ de bɔn pɔsin wit sɔntin. So wetin na sɔm ɔf di kɔnstrent dɛn we una de fes? Wɛl, lɛk di kɔnstrent dɛn, wan, wi nɔ gɛt a strɔng yunyɔn we de ebul tɔk fɔ wi. Sɔntin de apin to wi na dis kampɔs, we na advantej sɔntin dɛn to wokas dɛn na dis kampɔs, we dɛn gɛt a viyikul dɛn, dɛn de siz advantej pan wi. Wi yunyɔn nɔ strɔng fɔ tɔk fɔ wi. Dɛn kin bang wi na dis kampɔs, skrach dɛn motoka, dɛn de ol wi fɔ dat we na dɛn bang wi bikɔs ɔf dɛn motoka dɔn skrach. Dɛn de pwɛl wi bayk, dɛn nɔ de du natin towɔds am. Bɔt wɛnɛva wi skrach dɛn motoka dɛn, dɛn de taks wi fɔ lɛ wi pe fɔ pent am. I dɔn apin na ya plɛnti tɛm. Risɛntli, sɔmbɔdi skrach motoka we na smɔl say, dɛn taks am fɔ 2 milyɔn fɔ go spre da smɔl say. Dɛn tɔk tɔk se na 1 milyɔn da pɔsin gi. At di ɛnd, wi si yunivasiti pe, dɛn put pan di motoka. Ɔp to naw, na in de pan am, dɛn de pas wit am. So na so dɛn de trit wi na dis ples. Dɛn de rili de trit wi bikɔs ɔf wi nɔ gɛt sɔpɔt. Wi nɔ gɛt sɔmbɔdi we go stand fɔ wi. Wi yunyɔn rili po. I nɔ de wok lɛk a yunyɔn. Okay. Thank you very much. Yeah. Hello, welcome to this interview. Yu nem ɛn udat yu bi? Mi nem Mohammed Murana, in bracket Jambo. Okay. So ɔmɛni ia yu dɔn de pan bayk raydin? Of course, a dɔn de bayk raydin ova 2 ia naw. Na in mek a fem sɛf na di wan ol kɔmyuniti we ɛvribɔdi no as Jambo. A kin sing sɔng, kin ivin ɛntaten dɛn in tam ɔf ɛnitin nɔmɔ. So ɔmɛni ia yu dɔn tek na dis vilej? A dɔn tek ova 5 ia naw. Na ya yu bɔn? Nɔ, ma. Na ya yu pipul dɛn de? Yɛs, ma. Oke. So way yu nɔ disayd fɔ du famin? As yu se, nɔto ya yu bɔn, bɔt yu pipul dɛn de ya. Way yu nɔ disayd fɔ du famin we yu kin jɔyn dɛn instɛd ɔf yu kɔntinyu wit bayk raydin? Of course, famin nɔ izi. As yu de si, yɔŋ man, if yu go na bush, mɔmi, nɔ fɔni. Ivin di fes de chenj, ivin di sistɛm, i nɔ go bi oke tumɔs. Famin wok, i nɔ izi. If yu nɔ gɛt mɔni, if yu nɔ gɛt ɛnitin we de sɔpɔt yu, lɛk mashin wok, i nɔ izi. Oke. So wetin na sɔm ɔf di kɔnstrent dɛn we una de fes as rayda? As rayda, wan. Sɔm ɔf di kɔnstrent dɛn we una de fes. Wan, na a de tray fɔ se. Wan, Yɛ, we de rayd, di kɔmyuniti tu tayt fɔ mek yu rayd sɛf, fɔ gɛt mɔni di we we yu want. Ɛn yu gɛt fɔ gi sɔmbɔdi, if nɔto yu bayk o, we yu de rayd, yu gɛt fɔ gi mɔni to yu masta. Ivin we yu de rayd na di kɔmyuniti, fɔ go na vilej kam, ivin di kɔnstrent we wi de gɛt, yu no, ivin gɛt garaj we oke na di kɔmyuniti, dat na wan tin dɛn fɔs we wi de fes. Oke. Ɛn ɔlso, a kin si sɔm bayk de tek tu pɔsin instɛd ɔf wan. Way? Ɔf kɔs, di kɔmyuniti we wi de, de tu tayt. Fɔ gɛt 1,000, pas yu gɛt fɔ go ova 2 mayl. So if yu nɔ ebul tek tu pipul dɛn, di fyuɛl sɛf we wi de yuz, na 10,000 fɔ 1 lita. So if yu se yu de tek wan pɔsin, dat de gɛt fɔ afɛkt yu. Dat na wan we. Oke. So to ɔl wetin yu dɔn se, so wetin na di mɛsej we yu go wan ad? Nɔ, di onli we we a go ebul se to mi kɔmpin dɛn, dɛn gɛt fɔ go de tek tɛm, nɔ rɔn. Yu gɛt fɔ tek tɛm aw yu de rayd. Dat na di onli we. Bɔt mi nɔ go ebul advays sɔmbɔdi se yu go tek wan pɔsin go to ova 2 mayl fɔ 1,000. Mi nɔ go ebul gi da advays to ɛnibɔdi. Oke. Thank you very much. Yeah, thank you too. Hello, welcome to this interview. Your name? Mi nem na Moses Kaindane frɔm Tiama. Oke. Ɔmɛni ia yu dɔn de pan dis bayk raydin? A dɔn de pan dis bayk raydin na 3 ia dis naw. Oke. So na dis vilej yu bɔn? Yɛ, na Tiama a bɔn. So as yu se yu bɔn na Tiama, na yaso yu pipul dɛnsɛf ste na Tiama? Yɛ, na de mi pipul dɛn stil de de. Oke. Way yu disayd fɔ rayd bayk instɛd ɔf yu go ɔn famin? Way mek a se a de rayd bayk bifo a de go famin? Bikɔs bayk raydin na de a no se ɔl di yutman dɛn na we de de. Bikɔs famin, i gɛt bɔku stren. Ɛn we yu de du famin, yu fɔ gɛt mɔni na yu an fɔ du famin. Bikɔs if yu nɔ gɛt mɔni na yu an fɔ du famin, yu nɔ go ebul du famin. So na dat a dɔn si se na fɔ lɛ a du bayk raydin, fɔ lɛ a go de rayd bayk. Oke. So as yu se, bikɔs ɔf di kɔnstrent we una de fes tru di famin, mek yu disayd fɔ kam pan bayk raydin. Naw we yu de rayd di bayk, wetin na sɔm ɔf di kɔnstrent dɛn we yu de fes? Nɔmba wan, di kɔnstrent we a de si, bikɔs di rod i nɔ mek, ɛn dɔst, wi de gɛt dɔst na di eria, ɛn we wi de rayd bayk, wi taya dɛn de bɔs bɔs, bikɔs if di rod mek, dat wi go ebul fɔ rayd kɔmfɔt, so di strit we i fayn nɔmɔ, wi taya dɛn nɔ go de bɔs bɔs na di rod. So na dat mek di ɛmbak, wi de fil pen dɛn bikɔs di galɔp dɛn, dɛn tumɔs na di rod. So na dat na di kɔnstrent dɛn we wi de gɛt fɔ bayk raydin. Oke. So, usay usay yu de rɔn fɔ? A de rɔn frɔm Tiama to Njala, ɔl di vilej dɛn a de rɔn dat de. Frɔm Tiama to Njala na ɔmɔs? Wi de tek frɔm Tiama to Njala, 8,000, bɔt wi de se 8,000, sɔm studɛnt dɛn de beg wi fɔ se lɛ wi tek am 7,000, bɔt stil, di we dɛn beg wi, wi de tek am 7 ɔ 8. Wetin na di mɛsej we yu go wan ad to ɔl wetin yu dɔn se so? So di mɛsej we a wan tɔk fɔ lɛ di gɔvmɛnt ɛp wi di rod, fɔ lɛ di rod, lɛ dɛn mek am fɔ wi na Njala ya, bikɔs di dɔst, di galɔp, ɔltin de de. So if di rod mek fɔ wi, so wisɛf go api na di kɔmyuniti. Okay. Thank you very much. Thank you too. Hello, welcome to this interview. Yu nem ɛn udat yu bi? I'm Joseph Brema Kpusua, AKA Mama Nawan. Okay. Yu na udat na dis kɔmyuniti? A bike rider. Okay. So ɔmɛni ia yu dɔn de na dis kɔmyuniti? Na 1 ia naw. Okay. Usay yu bin ste? Freetown. So, udat yu de to na dis kɔmyuniti? A de wit wan ɔf mi brɔdaman, Lami Ansumana, collegian. Okay. Na nɔto yaso yu perɛnts dɛn de? A gɛt fyu ɔf mi perɛnts dɛn na ya. Okay. Yeah. So ɔmɛni ia yu dɔn tek pan dis bayk raydin? A dɔn rayd bayk na tɔŋ 3 ia. Dɛn frɔm de, a stɔp. A du sɔm ɔda biznɛs. Dɛn afta dat, mi brɔda kɔl mi om bak. Na in kam bay dis bayk ya fɔ mi. So we a de rayd naw. So na mi 5 ia dis naw ɔlmos naw we a de pan bayk raydin. Okay. So way yu disayd fɔ kɔntinyu wit bayk raydin we yu kɔmɔt na di siti, yu kam na di prɔvinsis, ɛspɛshali Njala spɛsifik? Yu disayd fɔ kɔntinyu bayk raydin instɛd ɔf yu du agrikɔlchɔ? Mi, a fil se usay a fɛn misɛf, bɛtɛ dan we a go go to agrikɔlchɔ, bikɔs we a bin de na sitin, we a bin de rayd na sitin, di mɔni we a bin de gɛt, i nɔ go kɔmpia wit ivin if a go na bush sɛf, yu ɔndastand? So, ɛn di tɛm we Ernest Bai Koroma bin de ɔn pawa, we bin de drayv bayk man dɛn na tɔŋ, we kam put ful stɔp pan man dɛn se wi nɔ go de rayd, lɔ wi nɔ go de go na di siti naw. Na di CBD eria. Yɛs, yɛs. So lɔ wi jɔs de na di af af say naw. So, man lɛk wi naw, wi nɔ go ebul rayd to dat say de. So na in mek a bin disayd fɔ se wɛl, mek a kam om bak. So as yu de rayd na ya so, as yu se, fɔs we di fɔma prɛsidɛnt bin se lɛ una nɔ de go na CBD eria, yu disayd fɔ kam naw na di prɔvinsis, Njala, fɔ mek yu kɔntinyu fɔ rayd bayk. So ya we yu de na ya so, yu nɔ de fes ɛni kɔnstrent? Wɛl, wi de fes a lɔt ɔf kɔnstrent na ya. Wan, amɔng wisɛf, wi di rayda dɛn, wi yunyɔn we wi gɛt, we a kam mit wit di yunyɔn we dɛn kam fɔm risɛntli, we dɛn kam fɔm, di man dɛn jɔs kam pul mɔni na wi an, bikɔs man lɛk wi nɔ kin wan we de bi awtlɔ nɔmɔ pan ɛni sosayti so fa usay wi fɛn wisɛf. Dɛn se dis man, ɔl di tɛm dɛn de pɔynt finga at wi, dɛn se dis man na so i de. Dɛn kam mek ID kad, dɛn se, ɔpa, wi ɔl fɔ rɛjista. Wi rɛjista, dɛn tek da mɔni. Frɔm de, bio bio, di yunyɔn nɔto strɔng yunyɔn sɛf, di yunyɔn nɔ strɔng bikɔs sɔm satin tin dɛn de we kin apin wit wi na dis kampɔs ya. Oke, a kin fil so diskɔrej ova di ishu dɛn. A kin fil am bikɔs nɔto bi kɔmpia wit we a bin de na tɔŋ. Sɔntɛm man dɛn de mit wi mɔ ova di drayva dɛn we dɛn gɛt na dis ples ya. Yɛs, dɛn de bang man dɛn, dɛn nɔ de tek no akshɔn. We yu tɔk, dɛn se fɔk ɔf, yu nɔ siriɔs. Bikɔs ɔf yu na okada rayda, bɔt nɔto ɔlman de rayd bayk we i nɔ siriɔs. Sɔm ɔf wi rispɔnsibul, yu ɔndastand? Sɔm ɔf wi, na mɔni wi de fɛn fɔ mek wi fɔda wi ɛdyukeshɔn. Sɔm ɔf wi, wi de fɛn mɔni fɔ mek wi bil a bɛtɛ fawndeshɔn. Wi nɔ gɛt fɔ las ya fɔɛva. Bɔt sɔm man de wach wi da we de, i nɔ gɛt fɔ pul gi wi egen bak. I de tɔk abawt wi, bɔt wi nɔ bizi bikɔs wi na strit bɔy dɛn. Na so dɛn de tek wi rayt naw. Yu ɔndastand? Bikɔs ɔf dɛn se wi de rayd bayk, sɔm ɔf wi nɔ siriɔs. Bɔt trɔs mi, dɛn de yuz advantej, dɛn de tek advantej ɔf dat bikɔs ɔf na bayk wi de rayd. Dɛn de du ɔl kayn tin agens wi. Oke, yu dɔn tɔk abawt di kɔmyuniti pipul ɛn ɔlso pipul we kin pas ya so wit dɛn motoka, di advantej we dɛn de siz pan una. A go want fɔ mek yu tɛl wi naw, wat abawt we yu kɔmɔt na ya so, yu lɛf di Njala kampɔs fɔ mek yu go na Taiama, ɛn as yu kam pen, bayk rayda dɛn bin de tɔk abawt bukin. A go want fɔ no if yu ɛva dɔn du bukin to polis. Mi, nɔto onli Njala mi kin rayd. A de go as far as Moyamba, Siarutai, yu no, Bo. Bukin naw, i de ɔl ova. Yu ɔndastand? Di polis dɛn, a nɔ no way if gɔvmɛnt naw nɔ de pe dɛn di akchual mɔni we nɔ fit fɔ pe dɛn, way? A nɔ ɔndastand. Bukin naw, i de ɔl ova. Wɛda yu laysin o, yu nɔ laysin o, man dɛn de pul mɔni na yu an. Yu ɔndastand? So bukin naw, i de ɔl ova. Dat na tru, mi man dɛn se. Bukin naw, i de ɔl ova. A nɔ no wɛda if na di gɔvmɛnt nɔ de pe dɛn ɔ nɔt. So fɔ mek am klia to di wan dɛn rayt naw we gɛt fɔ wach yu, we yu tɔk abawt bukin, wetin una kin min? We na dɛn gɛt da langwej, na mɔni wi de gi dɛn, yu ɔndastand? We una gi dɛn mɔni, wetin dɛn de gi una in ritɔn? Di ritɔn, na pas. It's like we yu si to mi, a si to yu, dɛn yu se, wɛl, i pas. So a ɔndastand se na in da slogan min nɔmɔ, bukin. Okay. Thank you very much. You're welcome, man. As una dɔn lisin to wetin yutman dɛn we de rayd bayk na di Njala Mokonde kampɔs tɔk bɔt di rizin we mek dɛn disayd fɔ rayd bayk instɛd ɔf dɛn go intu famin. Mi we kam wit dis program to una tide, mi yon nem na Aisatu Smile Sesay. Ɔntil wi mit egen to anɔda edishɔn ɔf di program Talk to the Camera, a se tata.